Tu plihy. Ma räägin seda, et kui tahta siit kuskile kutsuda, et siis kas sa oleksid nõus ka alla laskma. Esinemistasu. Kas sulle meeldib seal lihtsalt lamada või sa pigem teed midagi, oled aktiivne? Kui ma olen palmi all? Jah. Siis ma lihtsalt olen pikari. Räägitakse, et sa oled perfektsionist? Tõsi. Et sa ei rahuldu kergesti? On see nii? Kas mõni aine on seda võrd meeldima ka hakanud, et lihtsalt sõltuvus tuleb peale? On küll. Ja? Üks aine on tõesti selline, et ma lihtsalt koolist jõuan koju ja siis kogu aeg õpin ja teen. Ja kuidas see lõpeb siis? See lõpeb hästi, pean olla. Ja kui see on mulle vastu võetav, siis ma lähen kompromissile. Ja... Oot, kuidas see küsimus nüüd oligi? Kas ma püüan ära? Mul läks seda... Et kas sa lepiksid kellegi teise seisukohaga? Aa. Ma just rohkem näin küsida. Stop!